That's different. But it's different design. No, they're not. Hpa wa hpe muk n jaw sha yaw. Na hpe e, dai hku dai myit hpa hpe muk n jaw sha sai. Another candle. Hpa ya, sangsin. Happy birthday to you. Yeah, yeah. Yu hpyi ga. Htani htana hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup nga ai hpanda madu, asak madu, Wa Karai Kasang e, ya dai ni dai na gaw, Madu a chyeju hpe shakawn ai. Ya ndai, ya wunting hte dum nta hta e, kashu kasha ni jaw ya ai hte maren, ya dai na ndai, ani sangsin, shi ning hpring ai hpe laksan hkungga shatai na akyu hpyi ai shana re, ndai akyu hpyi ai nsen hpe Madu na ya rit. Grau na ya shi sha Madu a chyeju hte shi ning du hkra, asak hkrung hkawm sa lu ai, hkumhkrang hta galu kaba wa, wenyi machye machyang hta hkunghtang wa ai, Madu a chyeju hpring tsup nga ai hpe, chyeju shakawn ai hte maren, dai na, anhte ndai zawn akyu hkrai hpyi lu ai rai sai. Ndai shi sha asak hkrung lam hta, mungga hte maren sha asak hkrung let galu kaba wa ai shi sha hpring nga myit ga, hkam kaja ai hte galu kaba wa ai shi sha hpring tai myit ga, Madu hpe hkrit hkungga ai hte galu kaba wa ai kashu kasha tai wa myit ga. Asak aprat hta hkan na, yu la, mu la, chye la nna, kaba wa ai hte maren, sharin la nna, chye la ra baw hpaji ni law law hpe mung, chye chyang kunghpan wa lu myit ga, shaman ya rit. Ndai ma, shawng lam asak hkrung lam prat tup jaw lup, Madu a lata hta akyu hpyi ap ai re. Ya shi ning hpring ai hte maren, shi langai ning ngu ai asak hkrung lam mahkra hte hta mung, shawng lam asak hkrung lam lagaw lahkam shagu, myit mang tsun shaga dawdan hparan ai shagu, yup wa rawt wa, hka lup hka shin, nsa sa ai lagaw lahkam shagu mahkra hta mung, chyeju hpring nga lit ga. Kanu kawa hpe mung hkrit hkungga chye ai, manaw manang ni, sharin ya nga sara sarama ni yawng hpe mung, madat mara hkan sa chye ai kashu kasha tai wa myit ga. Ndai ma hpe bau maka nga ai, kanu kawa ni, kaji kajum ni yawng a ntsa mung, sharin achyin ya nga ai sara sarama ni yawng a ntsa mung, rau kanawn mazum nga ai manaw manang ni yawng a ntsa mung, nawku hpung a ntsa mung, ndai ma ni hpe nawku hpung hta mungga lam hku sharin achyin ya nga ai ni yawng a ntsa mung, chyeju hpring nga myit ga. Dai na ndai zawn rai na, anhte tsawra ai kashu kasha, Mali Seng Zin, shi ning hpring ai hpe Madu a man e laksan hkungga shatai na akyu hpyi ai akyu hpyi ga hpe, na ya rit, htan ya rit, matsan dum ya rit, Madu a chyeju htani htana dik tup nga lit ga law, ngu na, Madu a man e chyeju shakawn akyu hpyi ap nawng ga ai, sumsing lamu na Wa Karai Kasang e. Amen.